ny loha hevitry zegny ny safiditsika niany ma hoe ny fomba raiky hoe entigny hoe ilazagna toeragna masigny amin'ny foko sakalava sy antakaragna zany hoe izy koa raha ohatra anao tsy nahay ny atao hoe douane dikan'zegny hoe mety tsy dia hoe mpifontagna na hoe mpandalo na koa hoe mpandehandeha amin'ny le toeragna zegny misy le sakalava regny ireo ma misy ny fiantsoandreo hoe toeragna raiky hoe lazaindreo hoe douane izy io zegny raha ohatra hoe natao fanandalignana ny le voambolagna tsy dia voambolagna teto gasy loatra zegny fa somary hoe avy tagny amin'ny riavatsika swahili zany hoe avy tamin'ny mo douane koa hoe ny alohany izy swahili de le voambolagna zegny na avy tamin'ny teny hoe arabe hoe duha zany hoe vavaka ka ny gasigna zegny izy lasa douane dikan'zegny toeragna zegny fanaovagna vavaka iankohagna amin'ny Zagnahary ary razagna no mitransmettre le vavaka karaha zegny satria hoe maro atsika ndraikindraiky diso be ny filazantsika hoe io ro mihankoko amin'ny razananao na hoe zany hoe mino na mivavaka amin'ny razananao ny douane tompoko aby tsy fivavahagna amin'ny razagna fa io zegny ro mivavaka amin'ny Ndragnahary satria mahatsara Ndragnahary sy razagna zegny ny gasy rehefa magnano vavaka ka ny toeragna zay kaindreo douane io zegny hoe ny safidiny foko sakalava sy antakaragna iantsovany le toeragna fanaovany le vavaka anazy karaha zegny misy koa ny magnondroe koa hoe ny atao hoe mahabo ny mahabo foma ny soratako teto fa ny dikan'le teny hoe mahabo raha dikatsika amin'ny voambolagna sasany agny hoe mety hoe mikaiky sasany hoe fasana fa kanefa ny sakalava sy antakaragna somary managna fomba maro karazagna hoe agnantsovany le hoe fasana voalohany misy mikaiky hoe tongay io fasana foza izy io mahabo fasana foza izy io anjombavola fasana foza io aliava fasana foza io kalambay fasana foza io trongay fasana foza jiaby donc misy maromaro izy atsika zegny fomba iantsondreo fasana zegny maro nagnino ma izy naro satria isaka zareo mikisaka somary managna ny fifangaroagna amin'le foko zegny hoe nataoniny de misy fivoagna hely zegny ny voambolagna fa na dia zegny ndraiky hoe hazo tsara kahiagna ny fasanandreo mpanjaka aby reo na sasoa izy sakalava na antakaragna zegny iregny voambolagna jiaby regny fa misy kategoria ary misy sarangany zegny izy le voambolagna regny dikan'zegny hoe tsy izy jiaby mety ka igny hoe aliava na trongay de idiratsika tseniky voanalohany hoe amin'ny atao hoe douane ino man douane ny douane toeragna raiky zegny masigny fanaovandreo vavaka hoy za teo fa kanefa hoe manakory zegny ny forognan'le douane ma ny raha raiky hoe zay hita ny forogno noho ny fisiany le mpagnazary zany hoe izy koa tsisy ny mpagnazary ny douane tsy afaka miexiste satria ny mpagnazarindreo zegny no miboaka makarazagna hoe magnano pexikidy zegny hoe miboaka le fambara fa hoe ty toeragna ty no avadiky douane zegny fanaovagna vavaka masigny zegny hangatagna fitahiagna amin'ny Zagnahary sy ny razagna dikan'zegny hoe mpagnazary zegny no mpandohaloha izy midezigny hoe eto ny atao douane dikan'zegny hamasigniny zegny le raha iarahany amin'ny sakalava na hoe le la famille serviteur na hoe le vahoaka le mpanompo fa tsy ampanjaka akory hoe araka an'le hoe interprétation zegny ataony sasany hoe ampanjaka tsy magnasigny le douane fa tsy maintsy mpagnazary no magnasigny le douane de izy aveo amezany le ampanjaka satria mpanjaka aveo hoe apetraka am'le toerana fa kanefa le mpagnazary fo zegny izy managna pouvoir absolu am'le toerana donc ohatra zegny hitatsika hoe ohatrohatra ataony hoe douane Ndramsara zany hoe mba tsika iatsika izy hoe efa da manangasigny satria ma le tantara andeha volagnintsika eto hoe tsy dia concerne le efa da manangasigny loatra fa ny mahadoany le douane fo zegny no azavaintsika eto donc Ndramsara zegny nagnamia asigny le douane fa kanefa hoe efa tsy velogny zegny Ndramsara tamin'ny fotoagna nagnomezana asigny le douane fa efa hoe karazagna hoe disciple anazy no nagnome asigny le raha hoe izy hitatsika hoe amasigniny isantaogno zegny agny Antsakalava ary Aboeny zegny le douane le hitatsika hoe Ndramsara le douane miarigny arivo
maromaro zegny ny douane misy douane Ambatorangana amindreo Takaragna Ambilobe misy douane Ankifigny Ambanja misy douane aty Andavakitoko Anosibe misy douane Matsara Faseny misy douane Ambarovato misy douane agny Analalava misy douane agny Menabe misy douane agny Mahabo misy douane agny Tongay misy douane maro zegny ny douane tegna maro misy douane koa agny Tananarivo mety gagatsika oui misy douane agny satria ino zegny naviany hoe izy marobe zegny satria hoe misy amin'izy reo io hoe ny mpanjaka taloha rehefa mandeha tsy maintsy mitondra mpanazary zany hoe il y a toujours les accompagnements les sorciers nazy ya dikan'zegny hoe toeragna zegny nandalovandreo satria hoe olo taloha rehefa mandeha tsy maintsy tsy hoe mandeha ohatra hoe voyage de hoe toujours mandeha fo ohatra hoe mijano le toeragna janonany regny hoe tsy maintsy angalany hasiny zany hoe i toeragna regny lasa manatantara ndraikindraiky hoe zegny mahatonga izy maro azagaga anao raha ohatra hoe misy karazagna hoe mpagnazara raiky hoe misy managna douane telo satria hoe le toeragna nandalovany aby regny zegny no namezany hasiny de izy igny zegny lasa managna hasingnany zegny izy igny zay lasa douane ka karakara zay koa hoe atao le douane sasany fa misy amin'ireo io hoe misy amin'ny mpanjaka mipetraka misy olo mpiamby fa misy ndray koa douane tsy dia misy amin'ny mpanjaka mipetraka fa afaka ndray fa tsy maintsy asiagna olo io mipetraka aminazy hoe mba mitana le hasiny satria mila fikarakarana zegny le toeragna masiny satria ngatampitahigna mazy io tsy maintsy karakaraigna karaha zay zegny douane ino aby no asa andraiketana azo atao amin'ny douane bon ny douane reto aby no raha afaka atao amin'ny douane ohatra voalohany douane zegny no agnanovagna vavaka fangatapitahigna amin'ny Zagnahary sy razana zegny asa andraiketana voalohany fagnondroe io zegny no ametrahagna mpanjaka io zegny ametrahagna samboady io zegny no tonga anovagna karazana hoe fikarakarana io koa zegny hoe no itsaragna ireo dady zegny misazoko aby reo ino ma le dady zany hoe le razagna fanjakagna na hoe le Zagnahary na le tromba zegny tsy mamaly question eto tsy mamaly question satria efa ni poser question nareo tamin'ny MP tao donc efa tsy mo mamposer question eky donc hoe na poser question anao tsy valiako zay aza mifatigue loatra tandragnesa fo zay le raha volaniko fa hoe aza mandany fotoagna question zegny eto de toute façon hoe za zegny fa navinagna zavaty combien de fois izy io mbola mipody ndraiky koa ka nohono zegny hoe ny douane zegny hoe azo itsaragna ny razam-pagnito zegny koa hoe voambolagna zegny ampiasaina razam-pagnito ma tsy nino fa hoe le razagna fanjakagna le fanahin'ireo mpanjaka aby reo azo entigny ary fa kanefa ndraiky za teo nivolagna hoe azo tsaragna ny razam-pagnito dika zegny azo tsaragna razagna fanjakagna ny razagna fanjakagna tsara hetsika jiaby na hoe le reo fagnahy misazoko reo tsy dia nagnatsika autorité tanky atsika hoe olombelogno hoe andeha teny hoe andesiko ary amin'ny douane ary le raha misazoko aminakahy ty hoe andeha tsaraiko hoe mba halalako hoe izy ty izy sa tsy izy tsy dia zay loatra zegny le andraiky le zavatra hoe andraikety le douane fa le zavatra zay misazoko aminao no mangataka hoe ny fandehanagna am'le toeragna zegny hoe douane io hoe zaho teneno am'le olo le petrako hoe fa za andeha am'le douane fa misy zavatra hoe karazagna hoe kabaroeko na misy zavatra hoe holazaiko amindreo mpiamby le douane izy am'zegny hoe fitsaragna no fomba fiantsognan'igny satria hoe zegny le raha lasa polémique tamin'ny semaine ty hoe saikisaiky hoe tsika jiaby netretry hoe izy ty ma ireo fagnahy reo na ireo tromba reo hoe tsy maintsy saraigny aby jiaby fa kanefa hoe le raha tsara haitsika hoe tsy ny anao no andeha tsara le raha mipetraka aminao am'le douane fa le raha mipetraka aminao no magnano fangatahagna izy no mahalala fa hoe za andeha ry karazagna hoe le volonté-nany le consentanazy zegny no andehanany ary fa tsy dia hoe etahetanao hoe andeha ry andeha tsara zegny hoe non tsy karaha zegny le fomba de toute façon tsara ndraiky nisy fomba le karaha zegny fa izy koa raha ohatra anao nahita izy nisy mety niforognontsika tafara fo zegny le raha hoe fa tsy karaha zegny atsika olombelogno zegny tsy managna karazagna hoe autorité na tsy managna pouvoir afaka hoe miteny hoe fa hoe andeha tsaraiko raha mipetraka aminakahy ty andeha ry andeha midona ary tsy dia zay loatra zegny le
asan'le douane fa le raha mipetraka aminao no mahalala fa za andeha hiakatra amin'ny douane za andeha hiakatra amin'ny tanindrazana anakahy satria amin'ny douane ary zegny karazana hoe fagnahy le razana anany no mipetraka de izy no magnambela hafatra hoe za andeha ary zany hoe amaizantsika ohatra zay hoe douane Indramisara douane Indramisara zegny hitatsika zegny Amboeny azo iakarany zegny fanjakagna jiaby raha ohatra mangataka hoe izy andeha laza zavatra ary dikan'zegny hoe raha ohatra hoe izy hoe te hitsaraigny azo andehanany fanjakagna jiaby ya tsy ankagnavaka fa kandrefa misy ndraiky koa agnatignatin'zegny hoe tsy afaka andesigny ary fa mbala faritako baka eo zegny satria hoe ny koragna zegny asiagna klafiny fa eto zegny hoe mirazagna fanjakagna reo fagnahy reo dady aby misazoko reo hoe afaka entigna amin'ny douane izy raha ohatra hoe izy no nangataka andesigny ary par exemple zao io raha ohatra hoe nisy ndramamagna zegny hoe aitsika tsara fa hoe razagna fanjakagna Sakalava sady Antakaragna izy avy aty avaratra raha ohatra izy nangataka za andeha hanonga amin'ny douane Indramisara ho izy de tsy afaka mandalo lopitrano fa tsy maintsy andesinao amin'ny douane Indramisara zegny izy am'zay misy raha hoe tiany kabaroegny zegny ary fa kanefa ndraiky anao le olopitrahany anao raha ohatra hoe nisy doute hoe raha mipetraka aminakahy ty mahisa tsy izy fa izy ty nditsaraiko ary tsy anagnanao zay pouvoir igny tsy agny zegny le naovagna izy donc izy zegny tsy mandeha irréversible fa mandeha une fois voadika zegny hoe ary zegny hoe voaignany igny araiky mety koa raha ohatra hoe nisy koa ndraha mandiso arivo nangataka izy hoe asa hoe zaho izy hoe andeha hiakatra Mbalarafia zegny maty amin'ny Anosy aty asa nisy hoe Ndramboeny arivo haitsika ve zanaka ndraha mandiso arivo zay izy eo niteny am'le olopitrano fa hoe zaho izy andeha hiakatra Mbalarafia zany hoe am'Ndramamaliky zaho izy andeha gnany dikan'zegny hoe izy zegny mangataka fitsaragna ary dikan'zegny hoe izy avy ary hoe tsy maintsy misy raha kabaroeny ary tsy maintsy misy hoe fanontanian-kabaro donc hoe karazana hoe fitsaragna no fomba fiantsogna izy amin'igny fa tsy midika hoe ke izy nandeha ary hoe ke tsy tanina aviana ary ka tsy afaka mandeha ary tsy de karaha zay loatra afaka anagnany tsara be le pouvoir afaka magnano karaha zay fa afaka koa izy ohatra hoe nisy olo nisy namandiso arivo izy nivolagna fa hoe zaho izy andeha andavako tokony hoy izy andavako tokony zay ma hoe douane zegny aminay aty misy palais zaho izy hiakatra andeha andavako tokony raha ohatra izy milaza zay izy amin'ny fotoana zegny tsy afaka toananao fa hoe za andeha agnatogno ireo zafy manora ary fa misy raha kabareko donc tsy afaka toananao izy no tsy afaka volanke anao ne tsy raha avy eto fo anao asa hoe avy atonga non tsy afaka toananao anagnany tsara be pouvoir hoe andeha agnatogno le zafy izy zegny somary un peu compliqué fa hoe aloha atsika mitandregny tsara fa hoe tsy mandeha izy amin'ny fomba vilagna igny zegny ny araiky de idirantsika am'zegny hoe ino zegny le limitiny ny raha azony douane atao ny douane araka lazaiko teo hoe ireo zegny afaka hoe karazagna hoe magnontany vento-kabaro raha ohatra misy razagna fanjakagna hoe misafidy hoe andeha agnatogno ro zegny magnontany vento-kabaro tsy magnavaka na haveza na haveza satria hoe zegny hoe ny avian'le toeragna zegny na masigniny ary zay koa avian'izy hoe agnanaovanao le sazoko de ambelatsika amin'ile douane idrika am'zegny atsika amin'ny hoe mahabo ny mahabo ma izy araka ny volaniko teo hoe misy maro fomba ilazagna izy mahabo ma hoe fasagna zany hoe tombeau izy vazaha ary misy koa ma fomba fikantsoagna izy hoe aliava kalambay tongay anjombavola izy aby zegny fomba filazagna izy aby zegny ino ma le andraikitry le isahany ary hoe misy firany nagnino izy misy fizarany maro ny izy koa raha ohatra ny kahitsika hoe mahabo ny toeragna raiky hoe dikan'zegny zegny fa hainao fa fasagna ampanjaka karaha zay koa izy koa ny kahigny anjombavola dikan'zegny fasagna ampanjaka fa saingy zafim-bola fotsy no izy am'zegny fa tonga de hetsika mazava fa zafim-bola fotsy zegny ro olo zegny hoe ny tompo egny ao na milevigny am'le toeragna mety ho hitsiky le toeragna ary mety ho fasagna misy lakoro sady misy ampiambigny arakaraka ino zegny avy an'izy hoe kahigny ndraikindraiky misy mahabo ary nagnino izy misy atao hoe aliava ary ino matena tonga izy misy atao hoe kalambay bon
ny matitra le hoe izy hoe atao hoe aliava sy mahabo saikisaiky hoe égal fa kanefa hoe izy koa natao aliava di midika fa misy mpiambigny izy le toerana misy sakalava reo la famille serviteur zegny fa taloha be reo zegny hoe no miambigny le toerana izy am'zegny zegny no hoe amin'ny catégorie hoe aliava zegny no iantsona izy aliava de mahabo no iantsona izy koa trongay azo iantsona izy koa fa kanefa raha ohatra tsisy ampiambigny zegny le toerana fa kanefa ndraiky izy hoe fasagna ampanjaka indrindrandrindra hoe raha ohatra izy nindro hoe sakalava zafim-bolamena izy koa tsisy ampiambigny le toerana na de hoe misy fefy tsy maintsy hoe miova koa zegny le fomba iantsona le toerana dikan'zegny hoe lasa kalambay zegny no fiantsona izy satria tsisy ampiambigny donc igny zegny no catégorie lasa hoe catégorie karazana hoe ambanimbanin'le hoe aliava zegny izy hoe kalambay zegny no mampiavaka izy roa io araiky misy ampiambigny araiky tsisy ampiambigny karaha zegny de le izy iantsona hoe aliava ino aby no raha afaka sahany satria hoe misy ampiambigny izy misy sakalava ao mikarakara le raha aby regny hoe ino aby raha afaka ataondreo ny raha afaka ataondreo hoe ireo zegny mikirakira raha ohatra misy ireo dady aby reo na ireo fagnahy zay lazaintsika hoe razana fanjakagna na hoe zagnahary aby reo raha ohatra misy mipody de ireo zegny hoe mikojakoja ny raha zay agnatiny ao mikojakoja sady magnadio izy regny ary mandray ireo olo le hoe petrahan'le raha aby regny sy mikarakara ireo fagnahy raha ohatra hoe misy olo atongavana zany hoe misy olo aviany tonga am'le toerana igny zegny ny asa ndraiketany ireo sakalava aby reo zegny raha ataony mahabo bon ino zegny no mampiavaka ny mahabo sy ny doany am'le asa ndraiketany satria hoe karaha mitovitovy foboka izy teo ny mahabo ndraiky hoe misy limite zegny ny karazana hoe razana fanjakagna azony iraisiny zany hoe raha ohatra hoe anao resaka fitsarana satria ny mahabo zegny hoe izy zegny tegna mitsara tanteraka tsy mitovy am'le hoe doany satria doany izy zegny no fanjakagna rehefa tonga eo misafidy hoe zany de misy kabaro eventesiko fa kanefa ndraiky ny doany de azafady ny doany hoe le fanjakagna misafidy hoe andeha ndiakatra ary fa kanefa misy tovisany koa satria ny mahabo na aliava mitovitovy zay koa zany hoe efa mikarazana hoe misy audience napetraka ny fanjakagna igny hoe am'le manantany sy fahatelo na mbe magnangy fa hoe iakatra amin'ny mahabo araiky izy dikan'zegny hoe soit izy andeha amonjy fanompoa soit izy hoe andeha amonjy ny examen zany hoe fitsaragna momba izy de ino ma faipetratakigny am'le fanjakagna am'zay na hoe le zagnahary na le zavatra misazoko faipetratakigny aminany reto aby ny zavatra misazoko am'le olo amin'igny hoe assurena tsara fa hoe tsy maintsy hoe zavatra managna fiaviagna na hoe milevigny amin'le mahabo na aliava zegny ny safidiny nandehanana zany hoe raha ohatra antsika magnome exemple misy mahabo zao agny Bezavo raha ohatra nisy ndranikendraza le nikendrazany arivo ny safidy hoe andeha agny Bezavo dikan'zegny hoe mipetraka tsara hoe amplaceny zegny satria hoe etsika jafa ndranikendraza agny Bezavo ohatrohatran'zay koa raha ohatra hoe nisy olo nisy ndramandiso arivo ny safidy hoe zaho izy andeha agny Bezavo mipetraka amplaceny fa kanefa ndraiky raha ohatra hoe nisy olo naviany hoe ndramamagna arivo na hoe naviany tale tsy tokony angataka andeha agny Bezavo zegny izy satria nagnino satria izy tsy milevigny agny Bezavo fa izy milevigny agny amin'ny toerana hafa donc tsy hangataka andeha hagnagny mihitsy zegny ny fanjakagna zay tsy milevigny agny raha ohatra hoe andeha hoe amin'le hoe question ny fitsaragna zay fa tsy maintsy hoe efa fantantsara fa hoe i tsy milevigny ao donc hoe tsy dia anagna loatra zegny le fahalalagna hoe tokony hoe andeha volagna hoe ka za andeha agnagny hoe andeha tsaraigny tsy dia anagna fa amin'ny maha hoe filongoa reo mety ndraiky hoe olo le petrahany mandeha magnagny magnatony fanompoa de mampiantso le zagnahary hoe am'kabesinany fa tsy dia mititra hoe andeha tsaraigny izy satria hoe tsy avy am'le toerana ao zegny izy karaha zegny tsy avy amin'ny toerana ao zegny izy zegny no mampiavaka ny adidy zegny karaha zany hoe raha afaka ataony mahabo sy doany fa kandrefa doany izy zegny afaka ataony jiaby i tsy magnavaka le zavatra misazoko tonga eo
afaka raisiny fa kanefa ny mahabo maro zegny ny tsy raisiny raha ohatra misy le fagnahy misazoko tsy avy am'le fasagna igny eo na de hoe mangatoky itsaraigny eo tsy raisiny zegny izy ireo satria tsy managna fiaviagna ao zegny le fagnahy ka mety tsy hoaindreo le fombafombany koa satria hoe izy hitantsika reo ny ireo mpanjaka aby reo hoe na dia hoe fampiavagna na filongo fa samy managna fomba mampiavaka izy hoe amin'le hoe le fait ka izy nikisaka samby nikisaka izy zegny misy mampiavaka reo maro be zegny zegny raha tsara hoe tazontsika tsara agnatin'ny hoe lohatsika ke manomboko niany hoe tsy tokony hoe maregny eky za hoe ke ndra mandiso arivo tsy afaka hoe antesigny amin'ny danindramisara comment ça se fait afaka tsara izy raha ohatra izy ohatra misy deny andeha amin'ny danindramisara afaka izy tsaraigny ary ndra mamagna afaka tsara be hoe izy raha ohatra ny safidy hoe ka za misy raha diako andeha amin'ny danindramisara afaka tsara satria doaninrazagna anany izy io taitsika tsara fa rô sakalava donc afaka tsara fa tsy midika ndraiky hoe ile toerana le hoe le nisafidinika hoe centre du monde zegny koa hoe ahitsiko koa satria hoe maro be zegny hoe le fagnontaniagna amin'ny message privé ao hoe izy io moa hoe doanindramisara fo zegny doany non fa ifagnavita doanindramisara vitany doany andavako tokony raha ohatra hoe izy koa raha ohatra misy varazagna fanjakagna misafity andeha izy satria samby doany zegny ro samby na masigniny samby na miagna hasigny tsisy hoe karaikary fo masigny ireo mpanjaka rehefa nikisaka le ro nikisaka izy zegny mitondra mpagnazarindreo izy zegny nagnamia hasigny le toerana zegny anaovandreo doany dikan'zegny mitovy aby hasigny jiaby tsisy hoe karaikary masimasigny marere iry tsy masimasigny tsara araikary boka antegnany masigny tsisy zegny fotony hoe samby anaovagna fanompoa isan-taogna aby reo jiaby regny dikan'zegny mitovy fo zegny hasigny fa tsisy hoe ke ty mahategnany masigny na hoe ry hoe capitaline ry mbala tsisy karazagna hoe réunion natao fa nagnambara fa hoe doanindramisara zegny capitaline tromba araka zegny filazany sasany tsisy raha karaha zegny satria hoe natalohan'le fomba sakalava io hoe navian'izy antsakalava ny mena be fogna hoe nisy tany hafa tseniky no nandalovana ke mbala tsisy olo jusqu'à eto hoe tseniky nisy tany nagnanaovagna fivoriagna hoe nagnambaragna fa boeny ao capitaline tromba tseniky tsisy document milaza zegny na de hoe misy milaza fa hoe bon sambolo ma izy raha sambolo zegny mankamaminany zegny edy hoe vola partany fanjava fotsy vola partany fanjava mena samy mahery aby izy jiaby io dikan'zegny hoe mety reo magnaboaka volagna zegny hoe légitime amindreo any fa afaka magnaboaka volagna zegny koa rontakarana koa hoe ninay ty fo koa masigny fa io zegny c'est une guerre psychologique zegny raha zegny zegny tegnan'izy ke aza de hoe amaikiribre ben'olo loatra hoe aribaka capitale zegny hoe tsy mbala nisy zegny capitale raha karaha zegny fotony izy koa ma ro mena be agny sagnatria hoe nagnano zegny tsy midika hoe ro mangigny ka hoe raha jiaby hoe zegny hoe accepté zegny koa tsika amin'ny Facebook eto tsy midika hoe olo mangigny hoe ka raha jiaby hoe eken'olo tamin'ny momba nandalovany volagna jiaby igny zegny hoe nangigny fo zegny zay antakaragna taty nangigny fo koa zegny ro mena be tao nangigny fo koa zegny ro tsy mihety ireo ambongo ke zio zegny zahay ty koa zegny hoe magnambara ny fijerinay zay sakalava varatra sy zay antakaragna ke raha amin'ny fomba zegny nazavaigninay olobenay taminay tsara ndraiky ny volagna fa hoe ke arifo capitaline zegny hoe arifo capitaline zegny hoe fa doanindramisara managna hasingnany hoe pouvoir hoe absolu fa masigny koa zegny hoe doany ny ambatoragna anany koa masigny koa zegny doany agny sambava agny masigny koa zegny doany zay hitatsika Antananarivo agny samy managna hasingnany ao fa tsisy hoe ke ry fo masigny ry tsy masigny raiky ry tsy masigny tsara tsy de tsara loatra satria atsika koa raha ohatra hoe malagasy donc hoe tsy tokony misy hoe ty fagnilikiliky hoe ty hoe ratsiratsy ty tsaratsara fa hoe hasigny raha raiky hoe nitovisantsika jiaby teto de idiratsika amizegny hoe amin'le hoe mikasiky ity zegny hoe ny raha raiky zegny somary nampisy koragna hoe lavalava mo tamin'ny semaine teo hoe raha nisy tagny Majunga tagny izy ty fa kanefa ma tsy maintsy mivolagna zegny za satria hoe misy olo mipose question fa kanefa olo koa ma tsy hainy hoe nino le idée ino hevitry satria hoe nagnambara olo ino aby raha hazony razagna fanjakagna atao ary ino aby ny fady satria raha kony chaîne réseaux sociaux maro be zegny ny fisehoagna agnatin'ny tambazotra antserasera ato mikasiky resaka hoe tontolony spiritualy hoe magnontany sasany hoe ino man mety atao ino ny fady
de mahita zahay rô hoe agny amin'ny compte-ny Mpanjakalahy ny Mazenga hoe magnameloko fa hoe tsy azo atao no magnaboaka ny olo misazoko amin'ny Facebook na amin'ny TikTok. Kandefa zahay gaga rô hoe mahita ero rehefa magnano fanompoagna amin'ny Doany Indramisara magnano direct. Okay. Za somary bougie tamile fanontaniagna satria tsy haiko marigny avaly izy ro karaha magnano fanompoagna ho izy karaha mangala sary ary magnano vidéo karaha autorisé kanefa ndraiky hoe misy olo rehefa magnano izy ndraiky hoe tsy amin'ny fanompoagna hoe autorisé sa amin'ny fanompoagna io zegny zo mety fa izy koa fandeorana fanompoagna tsy mety karakaraha zay le question somary maromaro question nisy koa nagnotany hoe anareo hoe magnasazy fogno zegny hoe anareo mpanjaka aby reo hoe amin'ny olo mandika lalagna amin'ny raha radrazagna fa kandrefa hoe misy point de mesure karazagna hoe misy 2 points de mesure zegny ataonareo ro maore agny hoe magnano raha mihoapefy anareo tsara ndraiky nagnaboaka karazagna hoe didy na hoe tsara ndraiky nagnameloko ro maore aby io magnano bêtise na ro créole aby io est-ce que hoe anareo matavitro tsao tsy azo financement amin'ny fanompoagna anareo hoe tsy asakianareo volanareo question zegny tsy haiko ndraiky hoe ny question ty est-ce que ny posen'reo koa ty tagny amin'ny compte ny Mpanjaka Guy tsy haiko fa za zegny nahazo question zegny izy somary nafinafy taminaka izy io ma tsy sakinareo volagnany zegny hoe iro andafy agny hoe zay navy nahita olo raiky tandafy tagny hoe karaha nagnasasa olonareo hoe tsara ndraiky nagnaboanareo didy nareo tsara ndraiky nagnameloko pourquoi sa olo Madagascar agny fo zegny sakisakinareo volagnany hoe ataotaonareo capture zegny zay le question nisy saha raiky koa hoe tsy question ma fa hitako zegny le izy nivolagny satria ma tamin'ny vidéo nazy za mba nagnaraka nagnino ma ho izy koa raha ohatra hagnasazy holo reo mpanjaka aby reo hoe amin'ny fanaovagna raha mihoapefy nagnino tsy le hoe fagnahy na le tromba no sazigny fa nagnino le olombelogno satria ma tamin'ny moment s'est passé le raha hoe haitsika tsara fa tsy teo zegny ny maha olovelogno izy fa un moment de transe zegny izy na hoe misazoko zegny izy nagnino tsy le tromba no sazigny fa olombelogno raiky saseny sazina reka kanefa ma le olombelogno tsy dia nahazogno le raha teo tsy hitany nagnino tsy sazinareo le olombelogno zay zay question poseny ary ndraikindraiky izy nagnamia sozokevitra aby hoe amle hoe karazagna hoe dina zegny aboakanareo hoe izy koa fa olo magnano raha mihoapefy angalanareo ngomby araiky fo izy fa kanefa maivagna be izy le ngomby araiky nagnino raha ohatra hoe le tafy zany hoe le sikigny zegny anaova le hoe dady aby reo nagnino ma tsy igny no alanareo de zegny hoe na igny zegny tsy igny no adosonareo aminazy proposition zegny karazagna hoe namiany misy sahany raiky zegny hoe sahany dadilazy io nagnamia le proposition zegny misy koa hoe sasany koa nagnambara fa hoe anareo magnamia sazy fogna fa hoe tsy dia faritanareo mazava loatra hoe inino aby le raha tegna tsy azo atao rehefa misazoko zay ro tsy dia mahita lalagna io tsy dia hitanay mba ataovanareo antsoratra raha mety mba atao mazava ary apetaka amin'le hoe doany na apetaka amin'le toeragna masigny regny hoe raha tsy azo atao mba vakinay hoe zahay rehefa mandeha mamonjy fanompoa na koa hoe misy karazagna hoe zao ty hoe raha jiaby fa afaka atao digital atao vidéo mihitsy hoe le izy hoe mba ahafahandreo magnano partage amin'ny namandreo fangatahagna zegny nindreo araiky nagnano araiky zegny de amaliako le fanontaniagna maromaro zegny hoe izy zegny valiako araikaraiky fa de zaza zegny nandiniky tsara taloha le hamaly le fanontaniagna satria misy amin'ny fanontaniagna aby zegny zegny karazagna misy question de piège tegna marigny koa misy tegna mahaboia fa za ndraiky nanagnano zegny hoe za zegny somary gaga be zegny mahita le tsy firaisankinany atsika zegny hoe olo agnatin'le aradrazagna zany hoe le olobe aradrazagna na le ampanjaka mitondra le hoe ro milaza hoe nanjaka io na le hoe le olobe aradrazagna zegny maromaro hitako agnatin'ny tambazotra ato ino ma le raha nagaga za le fa se passe zegny hoe le raha karaha regny atsika baka tokony miray hina baka io koa ny raha magaga koa hoe le hoe le karazagna hoe tsy fandraisagna hoe le tsy fampiany le henti-managna na io aran-kevitry na ara-bola koa amin'ny resaka raha aradrazagna zegny koa hoe
matetika raha hoe tegna hitantsika hoe faiblesse hoe ara hoe afahandreo holo zegny hoe magnararaotro raha mihoapefy amin'ny raha radrazana tsy fisian'le hoe fond spécial nataokany hoe handeha hanaovana fanompoa ninanina rô sakalavan'ny boeny zegny matetika toucheny raha karaha zegny na zay varatra ty koa ohatra atao sakalava varatra ty koa misy toucheny io rehefa hoe agnano raha radrazana zegny tsy maintsy mitady fond avy amin'ny sahabo reo kanefa reo sahabo reo hoe angalanao vola de izy mety hoe magnamianao 1000 euros andeha hanaovana fanompoa de tsy etsika hoe raha ataony andafy agny ndraindray hoe izy andafy agny zegny il fait n'importe quoi izy mety magnano raha tegna hoe grave be amin'ny razana fanjakagna zegny amin'ny kabetsonazy fa nohony izy magnamia 1000 euros igny atsika ndraikindraiky zegny karaha mavozy marigny zegny aloha ivolagna izy satria fanompoagna io zegny sarotro manombo izy io de izy koa raha ohatra le olo fahazabanao vola be igny hoe anaovanao volagna mahery hoe indrindrandrindra alianao baraka izy amin'ny réseaux sociaux hoe fulany olo karaha zay sa andadila karaha zegny hoe nagnano raha karaha zegny hoe amelogna so hoe ohatra hoe sazigna izy mety riposte baka izy ndraindray zegny izy mety volagna amindreo namany zegny samy saha agny hoe ro samy misy vola atsika tsy andefa vola Madagasikara koa misy fanompoagna tsika vola fôtony atsika zao nivolovolagnindreo agny nagnano karaha zegny izy mety grave ely kona grave be fa tsy ely ke somary ilagna fitandremagna be zegny no ny raha momba radrazagna ty amin'ny fanomezagna sazy ty ilagna fandinihagna tsara be fa izy koa magnano raha hoe entimpofo manjary mitsibadiky amin'ny tsizy le tsizy mahino manjary mifototry aminao zegny izy igny satria hoe imagine zao raha ohatra hoe tsika zao gnasazy olo araiky hoe asa hoe ndraindray izy asa hoe chef d'association asa hoe izy hoe mety hoe président ny association raiky association ro asa matanjaka be ro zegny financier raha radrazagna tout ça fa kanefa ndraiky malgré ro finance raha radrazagna hoe mety maro be raha ataondreo agny tsy magnaraka norme ny fomba de raha ohatra hoe megna sazy zegny raha ohatra hoe le izy président igny mety hoe hafaka volagniny aby ka le ro agnatin'ny association nany hoe atsika jiaby eza bon atsika tsy mikotizy marigny ndraiky fanompoagna tsy niany isiany izy io fa hilagna fitandremagna satria ma olo andeha olo manompo izy io efa tamotambezigny afa taloha hoe olo afaka hoe iagnanao vankibay afaka iagnana hoino makoba hoe forcegny izy io fa tsy fotoagna fampanjaka pouvoir absolu efa tsy amin'ny ampanjaka fa efa amin'ny fanjakagna mahefa ke hilagna tegna ny fitandremagna tsara be zegny no rehefa hoe mandray mesure na volagna boaka atsika le olobe radrazagna ataotsika amin'ireo sahabo reo fa izy koa tsy dia hetsika mikoragna amindreo atsika tompony tsy mahafinanse fanompoagna atsika hetsika raha zegny atsika tsy mahavoaka financement io satria fanompoagna zay koa hitsanga hilagna vola be agnomby mila maro vary mila maro donc isan-taogno zegny anao tsy misy vola hoe kasanao zao anao mpanjaka raiky fa anao tsy aboaka vola zegny anao zaraiky tsy maintsy ilanao fagnampiagna zegny amin'olo ke ireo olo ilanao fagnampiagna aby reo mila hainao tsara be zegny mikoragna amindreo ino ma le raha tegna tiako aroso eto le hoe fahaizagna hoe magnano koragna manginginy satria hoe ny raha le nisy passe tamin'ny semaine lasa igny raha ohatra hoe tsika hoe rehefa mizaha hoe amin'izy mariny saikisaiky hoe ny tsy fisiany koragna manginginy zegny le nampivadiky izy hoe karaha nanjary hoe baraka de izy ma hoe le olo magnome information ma misy fa hoe selon fagnazavagna nazoko taty tamin'ny le hoe dady le saha le hoe nagnano tsakafara hoe satria izy koa ma zany kaiky izy dady le madamo le nagnano le tsakafara igny zegny hoe pitrahany dadilany antakaragna aty koa zegny satria hoe iroboeny tampaka hoe nahay izy hoe nipitrahany koloben'ro tany fa kanefa ndraiky zay hay ty koa mahay fa izy pitrahany dadilahinay koa izy igny zegny sahany kozobe donc hetsika tsara va hoe tsy mpanjaka n'importe qui amin'ny antakaragna zegny satro be aminay zegny hoe dadila kozobe zegny ke izy sahany kozobe zegny aviako midriky antsaitra zegny eto satria olobenay koa zegny izy fa kanefa ndraiky olobenay koa ro sakalava ao zay tsy magnavaka fa olobenay mariny satria satro amin'ny antakaragna zegny kozobe indrindrandrindra hoe tsy dia mianjakanjaka amin'olo foty dadilahinay de madama io zegny hoe niaviany sahanazy ke tsy maintsy nametraka karazana hoe tsy maintsy nampiantso zay izy nagnambarany raha misy de zay koa zegny magnaboaka hoe zegny raha tokony atao raha ohatra misy raha karaha io satria hoe sagnatria ma izy koa raha ohatra hoe atsika le mpanjaka ny diso de ino raha tokony atao satria hoe tsisy tsy mahay diso de za eto ndraiky hoe karazana hoe haminavina raha zegny misy avisa hoe mifiltre hoe ny ambadiky sy ambadiky
de idady io ma niaraka ny tantara zegny hoe nambarany hoe tamin'ny antso an-taroby zany hoe telefony nagnano tsakafara zegny izy hoe ny tsakafara nataony rehefa mahazo tomobily efatra laroa mandeha tsara magnano fihodignana impito amin'ny toerana zegny nanaovantsakafara zegny hoe mihodigny impito amin'ny baobab zegny hoe baobab zegny hoe hoanitsika zay efa tagny Majunga hoe agny amin'ny boro agny zegny zegny toerana ahitagna baobab donc tsy lavitra ranomasy de izy koa ma hoe nahazo ny tomobily ny tanterahiny soamantsara zegny le tsakafaranazy satria ma hoe razagna fanjakagna anazy regny amin'ny kabesonazy manaovany tsakafara rehefa namaly ny tsakafara tsy maintsy namaly hetaheta koa zegny hoe izy ny sazoko zegny izy de niondrana le tomobily nandeha ro niazo egny amin'ny le toerana zay nanaovany le tsakafara rehefa navy tegny nagnano le fihodignana ampito izy avy teo ny lamlamegny zegny ny toerana zegny nazahoagna tsaragna tsy namboarigny volagna zegny tandraisinareo le phrase ampiasaiko ny lamlamegny zegny le toerana nazahoagna atsaragna bon azavaiko amizegny hoe karakory mataony tsakafara satria hoe maro amitsika tamin'izigny hoe adignatsika saraiky hoe fa hoe ny tsakafara fa atsika ny sôty tamin'ile hoe fanjakagna niantsika amitsika sesepakwa fo tsakafara raha raiky hoe afaka ataonao izy amin'ny toerana na tsy voatery hoe masigny zegny hoe namezagna hasigny na tsy voatery toerana misy lambalamba mihantogno na tsy doany afaka anaovagna tsakafara mety anao magnano tsakafara amin'ny vovo mety anao magnano tsakafara amin'ny poteau jirama mety anao magnano tsakafara amin'ny bongo mety anao magnano tsakafara amin'ny vodiny madiro mety anao magnano tsakafara amin'ny vato fa kanefa rehefa anao nagnano tsakafara amin'ny toerana igny rehefa namaly raha nangatahinao itoerana igny tsy maintsy tanterahinao zay raha zay volagninao ary zigny rehefa voatanterakanao tsy raha hoe kenao anavy arika enodikodigny impito fona bakao fa io amin'ny tomobily non teo tsika jiaby zegny diso zegny naviako hoe diso be zegny hoe atsika zegny olobe radrazagna tambadiky taty zegny tsy nahadiniky le raha satria hoe za rehefa hoe nahita le raha za losa nagnotan'olo maventy zay taty nandiniky eske diso satria dady ny telefony zay taty zay nandiniky diso isa karakory rehefa hoe nagnadiady zay taty selon le fomba za tsy mahay fomban-drô boeny na fa nihova fa izy koa aminay varamanga ty anao zao tena nagnano tsakafara tananaovanao tsakafara igny rehefa nivaly anao magnatony le toerana igny anao avy eo anao magnamia le raha natotronao tsy miaraka azy natotronao ke anao fa milomay fa tsy maintsy lamlamenao hely zegny itoerana igny ke filamlamagna toerana igny manino raha atao soanareo magnano accordion soanareo zegny petrapetraka migiakagiaka donc itoerana igny amin'ny fotoagna zegny na poteau-jirama itoerana igny na izy peu importe na vato na goudron fo izy asa hoe lalagna fo toerana igny nanaovanao tsakafara izy bao namaly tsakafaranao asa hoe anao tamin'ny fotoagna anao nivolagna taminany hoe anao nagnano tsakafara hoe za koa anao nagnano tsakafara amin'ny asa hoe anao misy ndaniverigny anao nagnatony ndaniverigny amin'ny lohanao asa hoe nariverigny amin'ny lohanao nanaovanao tsakafara hoe za koa dadila mahazo raha karaha zegny za magnatry raha karaha zegny amin'ny toerana karaha zegny namaly zegny fanjakagna igny namaly izy anao tsy maintsy mandeha amle toerana zay nanaovanao tsakafara igny magnatriky le fagnaterana na koa hoe magnatanteraka le raha nivolagninao fa kanefa tsy maintsy lamlamenao hely toerana igny agnatin'ny fotoagna vitsivitsy tsy mety hoe ke nihodigny impito teo fo zegny dady io fa izy avy teo direct fa rio miloso tsy fomba raha zegny za ndraiky na magnano zegny tsy haiko ny fivoahany fombanareo Majunga boeny agny fa izy ndraiky araka volagniny zay io olobenay nandalo tany bakao nagnaty donc fomba zegny jiaby aminay io zegny baka tagny ke izy koa raha ohatra hoe ninay ty tsy izy ambaranareo heto fa zahay ty bakany karaha zegny izy koa zegny zahay nagnano tsakafara en dehors ny tany zegny hoe tsy dia fanaovan'olo tsakafara hoe toerana igny na tsy toerana masigny tsy maintsy lamlamegny hely migomagoma zegny io migiaka magnano trotrobe amle toerana igny hoe agnatin'ny fotoagna vitsivitsy izy baka eo koa fa nahazo aparindreo zegny miaraka amin'ny ravo amle fagnahy zegny namaly le fangatahagna igny eo vita zigny de miala teo mody ke ny raha nisy amizegny tamin'ny fotoagna n'ilay raha nazavainy dady io hoe
karazana hoe ny lamalama le toerana izy igny ro tagnatin'ny fotoagnany vitsy dikan'zegny hoe momahely fogna de atsika mamy réseaux sociaux ty hoe atsika malaky mahay magnavadiky raha amin'ile hoe partie tsy de tokony izy loatra nangala sary izy isary ko napetny amin'ny kontinany nalain'olo hafa izy bako eo nampanga amin'ny ampanjakany boeny fa hoe ro io mianjaka tromba amin'ny tany mantsintay manjary tagny zegny le interprétation atsika zegny mba magnanaova le jiry lavitra tsaka farany era nataony etsika tsara ary atsika amizegny za amizegny lefa mamaky commentaire an'letsika jiaby hoe za zegny hoe tsy mba nahita hoe personne hoe nagnadigna fa hoe le raha tsaka fara karaha saikisaiky ny fogno jalousie hoe tsaka hita commentaire any sasany ary hitsika amin'ny Facebook ato ndraikindraiky zegny misy tia misy voiler la face ia hypocrite zegny amitsika hato zegny tegna pro max za mahita parmi olo magnano commentaire reo olona vitako taminay nosy be taty mianjaka tromba izy koa fa vita zegny fianjagna tromba ataony hoe amin'ny havoriagna amin'ny hasa aby regny tsy miafagna tromba anany mianjagna bajaj zegny ro na managna automobily tromba hevitra telo losy ro mandeha amin'ny bara ngeka toaka tsy tsaka fara ro amizegny fa ro baka nagnano fiasagna igny losy ro mandeha amin'ny bara milanja saka raha raiky normal misy anosy be misy Diego misy ambanja mazenga tsy volagniny tamin'ny fotoagnany zany tarany se passy tsy nahita olo ny commentaire raha karaha zegny za karaha raha hoe raha raiky vaovao mitovy hoe raha vaovao hoe vohita zegny le raha igny fa na magnano zay ndraiky tsy nandeha tamin'ny bara zegny le ro razam-pagnito iny hanjaka igny fa ny lamalama le toerana zegny nanaovan'olo tsaka fara zegny ro teo fa tsy tagnatin'ny bara fa le raha tantarako eto maro be zegny hoe razana fanjakana hitako hoe havy magnano hasany atrombagna izy quelque part tsy miafagna izy am'le toerana nanaovany hasa ao fa izy ndraiky lambanany na izy magnano lamban'olombelo mibabisaka losy ro mandeha mibara ngeka toaka agny magnano fiaina tsy voniany isy raha zay normal maro amindreo olo letako nagnano commentaire amizegny mpagnano zegny ro haiko tsara be hena ro koa satria ro zio mizaha ao misy sasany nagnano hoe farany nampagnarapenitry fanjakagna anazy hitanay aby anareo hoe masantoko ho anareo tamin'ny commentaire tio détailleko eto zegny za ndraiky tsy hoe mamaly fa hoe détailleko maro aminareo le nagnano commentaire atao zegny fa nahavitako anao nianjaka tromba misy amin'ny sasany raha voainany mahay ordinateur donc regny tsara be koragna zegny misy aminareo nagnano commentaire atao za nahita raha voainany mihanjaka mikitika ordinateur atsika donc mahay raha voay zegny fanjakagna baka belagnana agny amindreo fatry maro voay agny tamin'ny fotoagnany raha voay nihegny tsy nahay ordinateur zegny raha voay misy amindreo ny commenty regny bihondrinany mahay teny anglais magnano direct zegny mikoragna amin'ny zanakasinany any Amerika agny nisy fotoagnany zegny hoe izy io baka olo koragna raha mandeha nisy fotoagnany zegny hoe vadin'le zanakasignany io anglais nikoragna teo bihondry ty direct nagnano teny anglais ke atsika za ndraiky tsy magnabady dadala bihondry ko izy aminany fa hoe tahena zany bihondry io anglais question tsara petraka zegny misy koa sasany tamin'ireo mikomandy igny hoe mbotinany zegny mikomandy pizza ke tsy midika hoe raha ataonao antragno agny hoe nao zegny amin'ny Facebook ety nao zegny mahita raha occasion hoe amin'ny compte ny ampanjaka gi eo hoe nao magnano sara farany magnara-pentry fa kanefa hoe raha ataonao antragno agny misy mahita fo zo mbotinao nao ny commande mare be nareo hoe mikomandy pizza zegny mikomandy pizza amin'ny zanakasigny izy hoe andesa pizza olo pitrako ty fa mosary donc hen izy tompiny zegny izy koa raha ohatra mahita vidéo ty ino ma le raha tiako atongavagna eto alohany antena hitsokoriky le hitsaran'olo avadibady ampitsy eny kilela est-ce que za ty ao madio ia madio ma za ty ao ke regninareo jiaby zegny regninareo jiaby le ro nagnano commentaire tiako maro be hoe asasa regny hoe tsy voatery tsy ilaigny aby commentaire nareo regny izy koa raha ohatra hoe diso zegny dady igny zegny hoe nandeha namaly tsakafaranazy hoe nampianjaka razam-pagnito aby regny tary izy ndraiky ndragnahary baka zegny ndraiky razagna agny fa tsy anjary atsika olombelogno baka andeha hagnano izy hoe coupable na hoe atsika tsara jury atsika tsy ndragnahary aza mipetraka place ndragnahary baka atsika atsika zegny mipetraka place ndragnahary sasany teo zay fa nagnambeloko fa nahay nagnavaka masantoko aby bon izy koa nao mana nahay nagnavaka hoe io tsy tromba io masantoko
dikan'zegny hoe ambaraza koa hoe tamin'ny ninao nianjaka teo ino magnamarigny fa ninao koa izy satria baka izy ty tsy raha miexiste hoe tester raiky hoe apaka amin'olo mianjaka io ezagna fa hoe vrai tromba io mbala tsisy ke dikan'zegny izy koa fa nahita raha karaha igny mba aza magnararo paty ny raha tokony atao hoe lahabe atsika lahaby maro be raha mety volagny fa tsy voatery hoe magnaboaka lahainy amin'ny réseaux sociaux ry hoe renao farany hoe karazana hoe magnaboaka hoe nao karaha comme c'est que nao zaraiky magnara-penitra sasany nanjary hoe karaha ny fogno jalousie zegny hoe karaha nanjary nalahelo tomobily le idady io ino mampalelo anao mety magnatsaka fara koa mitrombanao ke naharegny matsika jiaby io hoe za zegny eto hoe tsy raha hoe magnadio raha fa fagnazavagna zegny ataoko eto tsao mare koa hoe tsika misy mandray antendrony dady igny nagnatsaka fara nataony miodigny pito amin'ny baobaby dikan'zegny tsy midika hoe izy modigny pito eka vita fiodignandreo pito ka tobindreo fa loso satria managna hasingnany zegny io baobaby io zotsy raha niany tany masigny aby tany jiaby io na tsy hoe namezagna hasingnany ohatra hoe natao nagnatonda lamba mena na tsy nifognofognôsigny raha masigny tany jiaby io natao toeragna igny namaly le hatika nataony dady io masigny ke dikan'zegny tsy maintsy agnanovagna lamalama zegny le toeragna namaly ile raha aby regny i tsy amin'ny fotoagna lava fogna tsy maintsy mipetraka nareo miboaka zegny anareo razam-pagnito igny eo zegny hoe karazagna milamalama amin'ny fotoagna foaky hely fo zegny lamilamandro fotoagna ndondreo tarigny fotoagna hely fogna fa sary igny fo hoe nagnambara karaha hoe le amin'ny sary selon le fivolagnandolo karaha hoe teo zegny reo nihanjaka karaha hoe teo zegny reo nagnano le fiantsonga le razagna fanjakagna amin'ny fotoagnan'zegny hoe légitime tsara zegny le raha ataony izy koa selon ny fijirinay zay avaratra ty légitime tsara tsisy mahadiso izy tsy fady satria hoe nagnantsaka fara izy amin'ny toeragna raiky rehefa hoe nazo le raha ny tanterahiny zegny le raha avy eo nipetraka zegny reo ny lamalama le toerana tsy fanompoa izy amizegny tsy teo zegny reo nakaiky le razam-pagnito ary tsy nagnano lamalama akory reo fa hoe oeke hoe atsika andeha lamalama mba mboritsy karaha zegny fa le toeragna io zegny namezany hasigny noho namaly le fangatahana karaha zegny tsy vosambany hoanitsika zegny mpahita olo magnatsaka fara hoe tsika mahita raha zegny zegny fanavy nahita izy koa matsaka tsara nahita karaha zegny zegny ataontsaka fara anao zao nagnatsaka fara mivato izy koa nivaly tsaka fara anao vato igny anao zegny magnatriky le raha igny eo tsy maintsy lamilamenareo migomagoma mihantsa amin'ny toeragna igny tsy raha hoe ke aterigny fo raha igny ke hoe izy havy eo nareo fa magnambofa loso tsy karaha zegny tsy karaha zegny zaho tsy mampidriky olo eto za raiky fo eto tsy mampidriky olo za eto za fo eto izy koa anao misy raha tianao koragny aminaka atsika roe fo koragna izy hoe agny amin'ny MP an fa hoe satria tsy nampiomagna za anao raha marandraigny fa hoe iboaka teto izy koa aminaka tsisy raha hoe tampohigny zegny tsy maintsy mivolagna mialoha fa anao karaha zegny anao tsara nampiomagna za hoe fa iboaka eto dikan'zegny ro olo magnaraka eto zao io tsy au courant fa hoe misy olo za teo tsy nivolagna hoe misy vahiny atsika dikan'zegny hoe raha tsy de fataoko loatra za koa volagna misy vahiny dikan'zegny hoe mety hoe légitime zegny fiboahanao eto hoe mamaly demandanao za karaha zegny ke zegny aby raha tsara haitsika jiaby hoany anareo zay nagnara-penitra baka eo koa hoe nivolagna koa sasany hoe bon anareo karaha magnamia sage fo atsy ambarinareo mazava hoe bon reto zegny no karazagna hoe raha tsy azo atao hoe amin'ny en tant que hoe nao koa fa misazoko reto aby selon le hoe règlement zegny hoe nilovaigny efa depuis décennie bon fa misy ndraiky koa izy misy ndraiky koa fatafara fo hoe depuis nisian'ny réseaux sociaux satria mataloha ma tsisy réseaux sociaux ty ke depuis nisian'ny réseaux sociaux ty hoe reto aby raha tsy afaka atao voalohany raha ohatra nisy olo raiky nagnano raha mioampefy zany hoe asa hoe nisy razagna fanjakagna nagnaboaka volagna tokony tsy aboakany amin'olombelo na io samby razagna fanjakagna na hoe namopoko na hoe nagnasaha na koa hoe nagnompa na mety hoe raha hoe marobe zay nataony nivolagna raha tsy voaivy na nagnosavy na ohatra nagnosavy ino zegny ny sazy zegny mahazy le olo petrahany am'zegny hoe tsy maintsy amiagna sazy le olo petrahany razagna fanjakagna igny
ino masazy amesagna izy zany hoe arakaraka le toerana zay nanaovany le bêtise zany hoe izy koa taty Nosibe zegny no nanaovany le holo aby regny le holo le hoe le petrahany razana fanjakagna igny ohatra hoe adalagna na ohatra le fanjakana mianjaka aminany nagnano adalagna ataontsika exemple azy io hoe Kotrazamany ko izy aminany zaho sagnatria itsagnana zegny nisy Kotrazamany zao nianjaka amin'olo Kotrazamany ty asa namango tefantsofigny holo mety hoe tsisy raison fa izy asa hoe ni pipino sa ni popohiny de le olo igny amizay raha ohatra hoe magnampanga le olo lehibe amin'ny tanàna na ampanjaka io de tsy maintsy andraisagna fanapahan-kevitra zegny le Kotrazamany nagnano zigny ino ma le fanapahan-kevitra raisiny lavaigny hôtro zegny le olo igny dikan'zegny hoe tsy mahazo le olo igny hoe misazoko amin'ny mahabo na amle hoe douane tsy mahazo misazoko zany hoe tsy mahazo mianjaka zegny le razana fanjakana igny tsy mahazo mianjaka aminazy tsy mahazo mianjaka satria hoe voasazy lava hôtro zegny no filazagna izy fa mialohany agnomezagna sazy izy ndraiky tsy raha hoe ke nagnampanga ze le olo voahipy nandeha amin'ny ampanjaka tsy afaka mivolagna direct hoe voasazy anao Kotrazamany tsy karaha zegny izy direct mivolagna ke voasazy anao fa tsy maintsy mbala mankarazagna hoe mamory le délégation anazy ampanjaka izy amin'ny fotoagna zegny hoe misy fomba fikahigna izany hoe kabaroegny zegny izy amin'ny fivolagnana anay ty fa amin'ny Sakalavan'ny Boeny any hoe tsy diako loatra hoe le terme izy amindreo any fa aminay ty izy hoe kabaroegna zegny le olo igny kabaroegny donc tsy maintsy hoe avory zegny manantany avory ny fahatelo avory ny ambe magnangy ary tsy maintsy misy razana mpagnititra zay misy razana fanjakana koa zegny namagna mivory eo miaraka ampanjaka eo zegny mandiriky le sazy amezagna le olo ary dinigny koa ino ny aviany le raha ino le origine dinigny fa tsy direct mandray hoe décision hoe ke voasazy izy dinigny tsao fo hoe nisy hantony naviany hoe Kotrazamany igny hoe namango tefaka le olo fa ndraikindraiky misy hoe légitime le tefaka misy koa ndraikindraiky hoe relazana fanjakana tegna diso izy amin'ny fotoagna zegny hoe hitany marigny fa hoe diso ny razana fanjakana tsy mahazo misazoko amle territoire zegny nanaovany adalagna igny dikan'zegny lava ohatra zegny izy amin'ny territoire zany hoe taty Nosibe nanaovany le toerana lava ohatra zegny izy aty amle douane nanaovany le izy amin'ny toerana igny fa izy amin'ny fotoagna zegny ndraiky hoe le olo misy Kotrazamany io raha ohatra mitsaka ambanja ry ifa tsy lava ohatra ifa tsy voasazy satria hoe efa fanjakagna hafa koa zegny ambanja ry karaha zay koa raha ohatra izy mandeha agny Boeny any ifa tsy lava ohatra koa satria hoe le lalagna io zegny hoe tsy dia iraisany ampanjaka jiaby loatra fa hoe le douanenazy arakaraka douane fo zegny no mandray izy dikan'zegny territoire karazagna hoe territoire hely fo ke dikan'zegny raha ohatra izy koa zao nisy olo lava ohatra agny Boeny mandeha Marangibato tsy lava ohatra mandeha toerana hafa izy na mandeha Bitsiko fo izy fa tsy lava ohatra ifa tsy voasazy sazy igny zegny zany ondramosara eo fo zegny mame izy satria hoe samy managna responsabilité nazy aby ke izy io zegny taty afara hoe nanagna ampagniriagna zegny ireo mpanjaka sasany hoe allo zegny hoe mba hiraisagna le fanapahan-kevitry zany hoe mba ahafahana magnafay le olo magnano adalagna izy koa fa misy olo magnano adalagna mba miaraka karazagna hoe magnano firaisankina zegny ireo mpanjaka maromaro aby reo hoe miaraka tsy mandray le olo magnano adalagna fa malgré zegny jusqu'à ty androany mbala tsy ajour zegny raha aby zegny satria hoe rehefa misy fivoriagna ataony ampanjaka aby reo hoe matetiky misy sasany tsy avy tsy fantatra ohatra hoe ino raison de le karazagna izy volaniko teo hoe le karazagna hoe mbala manky le firaisankina zegny amin'ny raha mikasiky le hoe ara-drazagna misy sasany tsy avy misy raison io koa maromaro amin'ny agnatin'ny oloberan-drazagna koa zegny hoe mbala mitana mbole hoe misy tsy fifankazahoagna ara-kevitry hoe juste hoe bonjour salut bye bye fo fa tsy dia hoe mifankahazo ara-kevitry loatra kanefa ny fagniriagna zegny hoe amin'ny raha karaha zegny hoe tsara rehefa hoe olo raiky voasazy amin'izany andramosara tsara hoe mandray fanapahan-kevitry iraisagna zegny ampanjaka jiaby tsy mandray le olo igny na ro Marangibato io na Agnosilava na Nosibe na Ambelobe na Ambanja tokony hoe miray ina fa mbala tsy ajour zegny jusqu'à niany vinavina fo zegny fa mbala tsy ajour ny antony izy volaniko teo hoe sasany misy tsy avy sasany tsy aidy olo ino raison samy managna raison anazy io koa hoe misy amin'ireo sahaby reo koa kakame mampiady olo izy io mety hoe tadiavany hady izy io asa hoe agny Boeny agny izy vazio
magnano tsara koragna izy hoe amin'ny ampanjaka sasany aty de ino izy volagnico zegny ifarantsy aty raha mahery vola aty raha masiro mamy izy koa hoe torognano vola zegny le hoe mpanjaka raiky ambadiky aty lasa ro mpanjaka koa zay lasa misy conflit de sakisaky miteraka hady zegny hoe ambadiky zegny edy hoe mijustifie le raha volagny le question le volagnin'olo nagnino hoe misy olo magnadalagna samby aky sagenareo kanefa ndraiky sasany roy hoe angambagnambagnana meso hoe menomenasegna fa hoe sagegna tegna marigny raha nisy hitantsika hitam-poko hitam-pirenena raha zegny io koa hoe mikasiky le hoe raha nivolagny le dadalahy raiky hoe nagnino izy koa raha ohatra razagna fanjakagna ho izy magnadalagna nagnino hoe tsy le razagna fanjakagna sagegna fa holo marigny fa kanefa mety roboeny agny donc za mety tsy mankano fomba zay fa zay varamanga ty magnano zay aty izy koa nisy razagna fanjakagna anjaka aminao nagnano rany ho apefy managna droit zegny zay le zay zafy manoro miaraka amle sakalava mpanompo na miaraka amin'ile satria zay lohateny madiniky zay filaza izy le zafy manoro managna droit zegny zahay midriky amle tragnon'le saha iny raha ohatra zay navy eo tombe le moment le fanjakagna mianjaka le razagna anegny aminazy afaka antsoritany sobahiegny antsoritany aminazy magnano zegny zay varamanga ty fa ireo tsimotsimo agny tsy haiko manino agny fa zay aty magnano zegny izy koa grave tsara be le atao razagna fanjakagny afaka antsoritany le sobahi anazy antsoritany izy amin'ny fotoagnan'igny hoe fanjakagna igny metetiky hoe meloko amizegny izy hoe le mipitrahany agny amizay saziny marere misy voneny misy mahito manta de magnano zegny fa tsy haiko ro agny fa ny aty magnano razagna fanjakagna aminay aty hoe izy koa ohatra marere saziegna izy moment mianjaka antsoritiny sobahi anazy ka igny izy antsoritiny sobahi anazy ya kabaroegny misy razagna fanjakagna kabaroegny antoniagna izy eo kabaroegny magnano zay varamanga ty magnano izy io izy koa misy fanjakagna mola tsara be ka igny izy io nino nagnanaovanao raha karaha zegny izy koa raha ohatra hoe tsisy fagnazavagna izy hoe manombony any anao tsy mahazo mianjaka amin'olo io afantoko izy amin'ny fotoagna zegny afantoko izy hoe tsy afaka mianjaka ary izy amizay na de izy tia ho avy amin'olo igny tsy afaka havy eky olo igny satria hoe afantoko zegny izy hoe volagny zay ro fanjakagna namany ao hoe tsy amaizanareo lalagna izy aza amaiza lalagna manombony any tsy afaka mianjaka amin'ny betro io magnano zay aty fa ro tsy moany ma tsy haiko fa magnano zegny zay aty izy koa misy fanjakagna mola amin'olo araiky afantoko zegny izy tsy afaka havy karaha tsara nisy amin'olo igny zegny izy avy eo izy koa izy magnano bêtise grave ke amaliako le volagna le dadalahy le mikoragna zegny hoe magnano efa misy zay lalagna zegny efa misy karaha zay koa hoe nivolagna koa izy hoe nagnino angalanareo omby araiky izy fa tsy angalagna hoe tsy atao raha bon ny roa atsimo agny mety mangalagna omby araiky fa zay avatra aty izy koa anao nagnano adalagna grave par exemple anao zio io nisy razagna fanjakagna hoe grave bêtise nataonao agnomby alainay aty tsy araiky fa 20 raha zegny hoe ain'olo jiaby izy koa olo baka varamanga aty 12 ary 20 zegny omby alaigny aminao fa tsy araiky tsy mahasasanao fa 20 donc 20 zegny bobaboba nagnamahazo zegny ke izy koa donc nagnano bêtise anao amin'ny fanjakagna varamanga aty fanjakagna baka nosy lava jusqu'à antavaramanga lavaloaliky tout ça regny jusqu'à varavatra aty zegny omby afaka aminao 20 fa tsy omby araiky tsy ava sasany omby araiky zegny izy aminay aty fa omby 20 karaha zegny zegny namaliako le message nareo aby regny sy ny commentaire an'olo sasany hoe naronaro hoe satria hoe le izy fanontaniagna karaha zegny koa hoe ho an'zegny hoe mbala vozozy vo avy ao hoe mikasiky hoe izy io moa fanjakagna jiaby hoe voatery tsara igny aby fanjakagna tompoko tsy anao managna droit tsara izy fa izy tompony no raha ohatra managna hetaheta izy andeha anonga amin'ny tany naviany izy ka zay mahabo nazy zay mahabo misy izy milevy légitime zegny ny fandaniany magnagny fa tsy mbola nisy kosa hoe ndra mandiso arivo ty andeha nosy lava andeha tsaraigny zegny tsy tsara nisy karaha zay koa hoe ndra mamagna azy eo tsy ty andeha bizavo andeha tsaraigny donc tsy mpoisy amaragnatsika izy amizegny hoe ty hoe za teo nivolagna fa hoe tsy fanjakagna jiaby koa za hoe afaka ohatra hoe ty angataka andeha anonga amidany andramosara tsy jiaby satria hoe misy ny atao hoe ambongo zegny zay direntsika farany eto ino ma ny ambongo io zegny terme zegny nisokajindro sakalava zafy mbola fotsy zegny nisafidy ny toetra ao amin'ny faritry ny Marangibato sy ny hoe regny
Tandrano aby regny ro zegny safidy le hoe terme io ino man atao hoe ambongo zegny filazandreo ro sakalava zafy mena boeny aby reo mahazy isaka be salampy sy walala aby regny ambongo ino terme io zegny karazana hoe appellation très karazana hoe préservatif be zegny tsy de tsara loatra zegny terme ambongo rino antony ireo zegny hoe tsy manompo ambongo dika tsy manompo ambongo zegny hoe zany hoe ireo dady zafy mbola fotsy jiaby ireo zegny tsy andeha angataka mihitsy hoe andeha anonga amin'ny dany andramisara satria ireo io tamin'ny fahavelomandreo zegny nisy rokaroka zany hoe nisy disadisa disadisa igny même reo fa misazoko mbala mitana zifo zegny reo mandeha manonga ry amin'ny fanompoa fa tsy reo hoe ke amin'ny deoriny fanompoagna hoe ke andeha angataka izy amin'ny kabesin'olo araiky hoe za andeha anonga amin'ny dany andramisara tsy hagnano zegny reo satria fady reo zegny reo zegny tsy manompo ambongo karaha zegny io zegny tovisany hoe taranakandreo velogno karaha ataoko zazy io zay zao zegny hoe mandeha fady zegny zay io tsy manompo ambongo zazy io mafaka mandeha midany andramisara za fa raha ohatra andeha ambaravarana andeha ikoezy fady zahay kanefa razananay zoary inona avian'izy fady zahay zaveko aminareo izy un peu compliqué izy io koa raha ohatra hoe doany andramisara fo titre anazy avy eo hoe relique io tao aroey dikan'zegny hoe ndra nihanina na ndra nanigna ny arivo ndraiky ndramisara tsy le terme ty zegny hoe tsy dia ny forogno tsy fady zahay zegny nandeha tary zany hoe mandeha ry mandeha mikoezy le zay antakaragna ndraiky hoe sakalava zafy mbola fotsy mampataka tsy mihety zegny le tiako volagnina eto mazava amitsika jiaby le antakaragna ndraiky zafy mbola fotsy le sakalava tsy mihety ao izy io koa raha ohatra hoe ndramisara ndraiky ndra nanigna fo tsy fady zahay zegny nandeha tary zany hoe mandeha mangataka pitahigna mikoezy zany hoe avy ary atao fikozigna fa nohony izy nampiandreo ndramandiso ndraiky ndramboeny lasa fady zegny izy satria ndramandiso ma ile tsy nanjaka tamena be izy fa izy le natao hoe zafy mbola mena satria amin'ny terme andreo sakalava mena be tagny le tsy manjaka kaindreo hoe mena zany hoe zanaka le zanaka le hoe fanroe kaindreo mena le talangolo kaindreo hoe fotsy izy le tsy nanjaka ke kai mena ke tsy manompo ambongo zegny le zay antakarana ndraiky sakalava tsy mihety de tsy manompo tsy mikoezy zafy mbola mena zany hoe tsy nanjary lasa tsy mikoezy tsy hoe tsy mikoezy ndramisara zahay fa nohony ao nampiandreo zegny le relique io nanjary karaha hoe tsy manompo ndramisara fa kandraifa ndraiky hoe raha ohatra détaillé ndramisara ohatra misy doanany hafa zay afaka mandeha mbaravara mikoezy fa nohony izy nampiandreo aroe lasa fady zay satria le roe nampiagna ao zegny zafy mbola mena zegny le hoe natao hoe ambongo ke karakory fandehan'izy io satria hoe mety gaga tsy compliqué hoe karakory atao za misy bon izy koa olo misy fanjakagna zafy mbola fotsy tsisy fanjakagna hafa eky aminany eo fa zafy mbola fotsy fo zany hoe misy rokoto aby io tsisy fanjakagna hafa eky izy amin'ny fotoagna zegny hoe tsy afaka mandeha mikoezy amin'ny doany andramisara nohony izy hoe niampy aroe io fady tegna fady araha manery tegna tsy sangisangiana ia mety hoe mety hivolagna aminao dany andramisara mety hivolagna aminao reo midany andramisara ry hoe mety oro fa maro amindreo zegny hoe tsy mahay i raha zegny tsy reo zegny tsy satria tsy haindreo zegny le raha zegny fa hoe zahay tompiny raha zegny zahay mahay zegny tsy manompo ambongo io zahay mety mandeha ry magnatogno misoma fa izy koa andeha mbaravara andeha koezy tsy afaka ataonay misy limite zegny le raha ke amin'ny fotoagnany zegny hoe izy koa raha ohatra hoe za teo nivolagna hoe fanjakagna jiaby ho za hoe afaka mangataka anditsaraigna amizany andramisara dikan'zegny rokoto aby io ro tsy agnatiny izy ro tsy agnatiny ro tsy andeha angataka andeha dany andramisara zegny anditsaraigna ro tsy andeha nongary izy koa nisy amin'ny kabesin'olo any angataka raha zegny karazagna hoe sabalangon-draha raha raiky sampogno satria hoe ro zegny hoe nifady i raha zegny noho le rokaroka marobe raha fogna asin'izy io fa tsy dia afaka détaillé loatra satria hoe secret laligny be zegny raha zegny
zegny natao hoe tsy manompo ambongo ho an'izay olo manana gn'ila zafiny fotsy mahazo raha volanko zegny fa izy koa anao tsy nahazo raha volanko zegny dikan'zegny tsy azahoanao le karazagna zegny tsy de hainao loatra fa izy koa le olo manana ila zafiny fotsy soa izy antakaragna na izy sakalava tsy mihety mahazo tsara tsy manompo ambongo zegny ro amin'ny fotoagnan'zegny hoe ro zegny hoe tsy dia mididadidaka midriky raha laligny be hoe amin'ny raha momba ny douane na mahabo ny zafim-bolamena aby reo limité be zegny accès-ndraha afaka andehanandreo fa izy ndraiky ma izy tsy de irréversible ro zafim-bolamena reo ro tsy fady mandeha amin'ny tany misy zafim-bolafotsy ro tsy fady fa ndramandiso ndraiky atsika zao tsy ahita ndramandiso hoe andeha ohatra hoe andianjaka ohatra ataony Ambatorangana izy tsy andeha reny hainy koa zegny antony izy zegny satria hoe izy volaniko zegny hoe misy rokaroka atsika tsy ahita ndramandiso arivo zao hoe za atao ndramandiso arivonaka andianjaka amdoany asa hoe Ambatorangana izy tsy andeha ry ndramboiny arivo zao izy tsy andeha izy tsy andianjaka ampasiny antegny ndramandiso arivo izy tsy andianjaka ampasiny antegny amin'ny tombily be izy tsy anjaka ry amoamoha fanompoagnandro fa haindro ke ohatsika zegny hoe mpanompo mpagnaraka ny raha ara-drazagna hoe tsara atsika mahalala raha jiaby zegny misy limite be zegny hoe ny raha azony douane andramsara hoe atao izy koa fa mikasiky zafim-bolafotsy misy limite na de hoe taty afara hoe nankarazagna hoe nagnamboatra zomba ny zafim-bolafotsy fa ireo ny tompo egny misy zomba zafim-bolafotsy fa tafara be zay izy nisy fa jusqu'à ty niany ty zegny hoe misy fo izy fa mbola tsy de hoe afaka magnano raha maro be hoe satria hoe izy volanko zegny hoe misy limité na izy hoe tamin'ny fotoagna nisy an'zegny tary hoe nisy hasin-draha baka tamin'ny dadilahy tontognany arivo baka tagny Andrampongy nandesigny tagny ny bohegny dian-tongotro jusqu'à tagny nisy raha karaha zegny teo nahorigny tary fa somary misy conflit fo zegny hoe agnaty jusqu'à ty androany tsy de mbala mahazo vagna loatra malgré zegny fa tia hagnano réconciliation andamigny le raha zegny fa alors ma le raha zegny hoe rokaroka eto fa taloha be na de hoe mifandray zegny ro samby mpanjaka aby reo fa le raha zagnandroany zegny hoe mametraka limite zegny dikan'zegny misy raha zay tsy azondreo agnoaragna na ro misy fifandraisana donc raha volaniko zegny hoe tsy midika hoe ro misy disadisa fa misy limité zegny raha afaka ataony ampanjaka raiky indrindrandrindra zao koa zafiny fotsy tsy raha jiaby hoe zegny afaka afaka hoe didedidahany zegny amikasiky zafim-bolamena misy limite fa io ndraiky tsy haiko ro zafim-bolamena agny est ce que misy limite koa noho za tsy amindreo any tsy de haiko koa noho any karakaraha zegny ke igny ma ny raha nasitsika nazavizavaigny niany mombamomba ny raha jiaby zegny hoe nisy tamin'ny la semaine donc hoe samby mandiniky tsara amin'ny raha mikoraniko teo tsy andeha amaray hoe tsika zao hoe kagnano capture mandray izy antendro satria ndako nandray ny antendro hafa zay interprétation nataonao izy za di tsy maintsy mipody mampianatra ndraiky manjary mahelava fo zegny asako eto alaka zegny ny raha zay nivolagniny teto tsy fahalalagna baka tagnatin'ny lohako tao fa hoe fahalalagna zegny hoe za fo nitondra teny karaha zegny so niany koa tsika mivolagna hoe ino ma izy araiky fa managnano mahay zegny tsika zay misy mahay mivolagna donc fahalalagna zegny hoe nidinihigny tsara zegny volagna satria za mpandeha volagna fo eto mpandeha afatra ke samby mitandregny satria maromaro zegny raha nivaliako teo samby mitandregny aby hoe zay ny fanifanandrify izy ho anareo zay nisy question teo tsy haiko anareo igny alifasa anareo message privé anja mamaly izy fa tsy ampidiriko amin'ny raha volaniko eto satria questionao ndraindray tsy mifanandrify amin'ny raha andekoraniko eto ataova message privé fa za misy tonga lava be zay mamaly raha aminao za tsy mampidriky olo hoe amin'ny za magnano fagnazavagna anaka karaha ty de tsy ho lava be ma ny koragnatsika hoe mankasitraka atsika jiaby ary mankateligna atsika jiaby ny hatry torimaso nitandregny ny fagnazavazavagna sady miaro fampianaragna sy ny fagnanaragna koa misy nyteo mombamomba ny fomba ara-drazagna de agnatin'ny raha nivolaniko teo hoe igny ny fijery avy aminay antakaragna sy sakalava avaratra izy koa raha ohatra hoe tsy nety amin'ny anareo zay filongoanay tsimotsimo agny afaka mikoragna bisibisiky zegny edy nivolaniko teo hoe satria hoe zegny edy niboany le polémique igny hoe tsy fahaizantsika samby atsika amin'ny olobe ara-drazagna mikoragna mangingigny atsika misy raha tsy tia atsika atao namagna igny efa aboely ary ary ny fanaovantsika zo zegny manjary hoe tsy crédible zegny atsika tsy raisin'olo tsy crédible le crédibilité zegny manjary mihegny tokizan'olo
tsatsoen'olo ambanibanin'olo tanao zao depuis ny raha nisy maro be rotaka nangala force amizigny nangala force izy amizigny satria hoe le manque de crédibilité koa zegny hoe ndraikindraiky zegny hoe zay problème tsika aza hoe hentim-po izy koa misy raha nataony hoe nanamagna na saha hitatsika tsy direct hoe atao capture zegny ary hoe kailagny baraka réseaux sociaux misy numéro ny téléphone misy hafaka olo igny ka igny mangingy amin'ny téléphone dady zay misy koragna anao koa manonga aty koa ny amin'ny fotoagna karaha zegny hoe nao manonga amin'ny anjomba ka igny zegny le olo ya koragna mangingy raha karaha zay izy fa avy eo amizay raha karakaraha zay dady tsy mety ay bako eo anareo mandiniky koragna izy eo zegny hoe atao koragnan'olo be fa izy koa ke tsika niantrany hoe isaka misy raha ohatra hoe eritreretika tsy mety aty amin'ny réseaux sociaux ty zegny hoe tsika miregle izy manjary hoe malgré zegny atsika eo zegny hoe manjary mifanohitry amin'ny combat ny raha ataotsika hoe amin'ny famerekana hasiny raha radrazana very hasiny izy amizay satria hoe raisin'olo tsy crédible zegny atsika tegna tsy crédible olo manompo izy volagny tamitambe zegny zao fa tsisy olo amitaorina am'vankibay zegny zao tsisy tamin'ny andra taloha hoe mpanjaka zay tana Jambia izy koa misy olo hoe tsy manohitra raha volagniny fa le tegna vozony zao tsisy zegny mpanjaka zay fa tsy mitana Jambia satria izy volagny teo hoe le pouvoir absolu fa tsy amin'ny fitondragna mpanjaka tsika zao io fa raha hafa époque fa hafa donc amin'ny maha olobe radrazana olo araiky anao zegny tsy managna karazagna hoe autorité tsy managna anao zay autorité hoe mandeha mangala baraka holo tsy midika hoe izy saha zay ke hoe anao tsisy droit anao mandeha mangala baraka izy quelque soit hoe ino raha nataony na bêtise nataony grave même izy hoe mipalapala hoe nianjaka karazagna fanjakagna izy bako nariary lamba izy mipalapala izy hoe tsy anagnatsika droit izy koa tsy nagnano izy ampiakarigna anjomba fo izy kabaroegny zegny zay le lalagna zegny hoe fomba fa tsy amin'ny Facebook aty ke tsika mandeha magnano capture d'écran izy hoe andelegny baraka tsisy amin'ny fomba tsika malagasy zay manjary atsika tompony fo koa zay nandika le raha hoe soi-disant garder tsika izy koa hoe hitatsika hoe raha nataony hitatsika fa tsy mety amitsika ka igny mangingigny fo izy téléphone io misy renseignement raha ohatra tsisy téléphone le saha nagnano igny atao andefasagna volagna zegny edy hoe hasan'le hoe mbe magnangy manantany raha fahatelo mandeha magnatony izy antragnonany mampiantso izy anjomba eo zegny izy anaovagna le kabaroegny amin'igny zegny mba crédible zegny le raha atao fa izy koa ke hoe izy ka magnano raha tsy mety hoe hitatsika tsy mety raha rory alaigny baraka zegny hoe publiegny ary ino intérêt ataon'olo fitokizagna eto fo zegny fomba déjà ma atsika fa nandalo le fanjanahantany hoe efa hoe nisy décalage large be zegny hoe le force le hoe le tsy fanagnantsika force tafarafara tatato hoe olo fa commence hoe tia fanompoagna taloha ny olo megnatra ke dikan'zegny hoe tsy tokony hoe magnano raha ohatra hoe mal placé atsika hoe amin'le hoe amin'ny tanky amin'ny aradrazana izy koa nisy raha hoe hitatsika hoe ty tsy mety aminay boeny eto raha nataony ty dady ty ka hitsika manginginy fo izy karaha zay koa zay anao tsy mety izy koa nisy raha hitanay zay nataondreo sahaby io tsy netinety zay tsy mangala baraka izy handifasagna tatitry fo izy ka igny anjomba avy eo izy kabaroegny amezagna sazy izy koa raha ohatra hoe raha nataony tegna tsy nety fa nono hoe le raha ataontsika hoe alaitsika baraka izy oleky izy tokony hoe izy diso manjary managna ny marigny tanao dady izy eo hoe oleky izy tokony diso manjary managna ny marigny satria izy nandalo hoe fangalagna baraka nanjary hoe direct nivadika amin'ny sens ny hafa sagnatria dady izy eo koa raha ohatra nandeha loin be zegny am'le raha asa hoe nametraka fitoriagna izy mety nandeha lavitra be zegny le raha satria hoe zaho nalen'olo araiky baraka ho izy mametraka fitoriagna zegny izy amin'ny fotoagna zay aza hoe za nalen'olo baraka sarinakany publien'olo amin'ny réseaux sociaux nalen'olo baraka hoe maro be raha volombolagnin'olo izy am'zegny hoe midika ireo amin'ny centre de cybercriminalité mampikatra misy lalagna amy tegna mame izy satria hoe hita marigny fa nisy fangalagna baraka tsy midika hoe ke izy nagnalambany hoe razagna atsika hoe ke atsika managna droit ohatra hoe magnano le raha tiatsika volagniny aminazy non tsy anagnatsika droit satria misy fanjakagna maefa zegny eto hoe izy koa raha ohatra hoe nampiantsogna tanjomba izy hoe natao koragna mangingigny tsy maintsy navy zegny dady satria koragna mangingigny raha ohatra ma izy am'zay raha ohatra nikahigny izy anjomba tsy navy nandifasagna tatry tsy navy ino zegny raha atao magnano hoe le ro manantany aby regny zegny miaraka mbe magnangy ro managna droit direct mandeha aminazy agny
zegny mbala deuxième sommation mbala tseniky midriky amin'ny tsisy agnatin'ny fombatsika hoe ke mandeha mangala baraka zegny hoe alegny baraka izy atao capture zegny tsisy hoe zegny niforonitsika lomaly fa raiky zegny tsisy tsy maintsy hoe ampiantsogna zegny le olo tsy namaly hantso izy anjaran'le hoe manantany sy fahatelo na mbe magnangy aby regny zay ro mandeha magnatony izy an-tragno agny izy am'izay baka tsy maintsy takatrao fogna raha ohatra ma izy navy agny asa hoe namalivaly izy nagnasasa amin'ny fotoagnan'igny mody zegny ro manantany aby regny mandeha magnatona am'mpanjaka mandefa tatitsy fa hoe zay atany nihompeny nasasagny tsy niresy iny ny atao am'zegny losy zegny mandeha amin'ny toeragna masiny zany hoe mandeha misandoany andramisara io na mandeha mahabo arakaraka le toeragna s'est passé le raha ino avy atao avy ary afantoko zegny izy magnano hatoka mandambatana zay very nisy raha karakara zegny nisy saha karakara zegny hoe nagnano raha karaha zegny fihetsiky mamoa fady nataony ke raisanareo ny adidy nareo razana afantoko zegny fo fa tsisy hoe ke tsy agnatin'ny fombatsika hoe ke izy igny andeha legny baraka amin'ny réseaux sociaux hoe afantoko fo mandeha midoany andramsara zegny afantoko zegny le olona agnano izy amin'ny fotoagnan'igny zegny hoe haindro razagna fanjakagna jiaby aminany igny fa hoe saha nagnano izy igny zegny na voafantoko izy amin'ny fotoagna izy igny zegny hoe miamby igny le malédiction avy aminazy fo zegny hoe le hifo le tigny anjarandreo dady aby regny magnome sazy izy razagna fotoagna zegny magname sazy izy koa izy diso volaniko zegny edy aviany hoe tsy maintsy hoe sivanigny tsara afantoko fo fa tsisy hoe ke hoe legny baraka andao atao ty karaha zay koa raha ohatra hoe ke agnatiny hoe fandikagna ny raha raha amin'ny aradrazagna hoe raha ohatra ny andika fady olo raiky hoe angalagna ngomby arobiny folo miaraka gonimbary miaraka goniny sira igny zegny no anasagna le razagna atsika izy koa raha ohatra dady igny zao raha ohatra hoe diso ninazy selon roboeny agny raha tokony nataondreo hoe raha jabony volako zegny nandefa holo reo nandeha aminana nagnamia tatra ohatra hoe tsisy telefony raha ohatra hoe zazy telefony ikahigny raha ohatra dady igny raha ohatra tsy navy zegny vo mandeha reo mandeha mipody amin'ny ampanjaka mandeha fatatitra après mandeha midany andramisara amizay mandeha mamantoko raha ohatra un jour amizay dady igny hoe natsapa hoe fa ifono amin'ny fotoagnan'zegny izy angalagna ngomby aroa ambin'ny folo miaraka goniny sira ndraiky gonimbary maromaro atakigny aminazy raha ohatra izy hoe mitady fifonagna amizegny à la fin igny zegny no anasany le razagna aby regny zegny fo zegny fomba zegny selon nambara za tato e satria hoe mizaha mba namory fanjakagna baka atsimo agny navory teo samby nitandregny aby donc hoe tsy haiko 20 rabiny folo na 10 fa raha nivolagnindreo karaha mitovy am'le raiky hoe zay gnataonay ty fo ary za koa ny telefony amin'ny mpanjaka sasany koa managnotany hoe karakoriny aminareo agny so fo tsy mitovy zegny karaha mitovy fo ary za fa navy nagnano interview ro mpanjaka io araiky tamy za tagny Majunga raha nivolagnindreo mitovy fo izy koa fa resaka hoe mikasiky fagnasaziagna olo magnano fady mandika fady fa tamin'ny fotoagnan'zegny hoe maromaro mpanjaka nataoko interview tagny hoantsika zay nahita raha teto hoe mpanjakany Marangibato mpanjakany Agnalalava mpanjakany Nosibe mpanjakany Ambanja fa sazy nivolagnindreo mitovy fo ro tagny tsy nagnambara hoe ke izy koa raha ohatra hoe ke nisy hoe ke hoe ro tsy nivolagna tamin'ny fotoagna hoe tamin'ny interview teo fa hoe izy koa misy olo mandika fady publienay amin'ny comptenay Facebook tsy nambarandreo za teo raha zegny e natotsika tsy au courant tsisy teo raha nambarandreo atao hoe izy koa misy olo mandika fady asa hoe manasa izy amin'ny andra fady amin'ny toeragna raiky angalagna ngomby magnefa goniny sira angalagna vary zegny raha nivolagnindreo fa reo tsy mivola hoe ke alaigny baraka atao capture d'écran alefa amin'ny TikTok na atao amin'ny Facebook tsy nivolagnindreo atao zegny ke tsy haiko hoe atsika tombiny fo ndraikindraiky zegny karaha hoe raha zegny tandrematsika koa atsika koa zegny hoe karazagna hoe nagnababo izy amin'ny fotoagnan'zao nino conséquence nanjary hoe tsy crédible zegny hoe atsika donc mba isovegna zay image zay raha ataona ataotsika zao tokony hoe magnano karazagna hoe karazagna hoe fihonagna zany hoe fivoriagna mba hoe agnapitrahagna zay lalagna le hiraisagna zay volaniko teo hoe izy koa fa misy saha raiky avoasazy agny boeny tokony miray ina zegny hoe ampanjaka jiaby hoe tsy mandray le ho le voasazy taboeny igny raha ohatra misy olo voasazy tatianao si be raha ohatra hoe leraka le olo mandeha manompo agny amin'ny andramisara tokony hoe tsy mandray koa zay reo agny fa izy on verra atsika zay tiatia vola na za mba tiatia koa est-ce que hiray hina atsika amin'ny fotoagnan'izay ohatra zao misy olo nagnadalagna amin'ny anosy be ty
izy bakô comme lefa aminareo mandeha magnatony fanompoagna aminareo agny asa tsy handray marigna anareo io question mipetraka io barengo izy koa raha ohatra hoe à jour zegny le hoe dina apetraka io le hoe le lalagna io asa vitatsika marigna zegny amin'ny fitiavatsika Frantsa aty satria izy volaniko teo hoe atsika Madagasikara eto magnano raha moapefy fa rihavantsika ny Timahoro ndraiky ro apetraka la Réunion ro France ô fa grave ô trop ary atsika marigny tsara ndraiky nagnano fanapahan-kevitry za tsara nahita na tamin'ny compte-ny Ampanjakagia na tamin'ny compte-ko teto na zaby tsara ndraiky nisy hoe karazagna hoe message nagnambara nagnameloko fa nareo andafy agny volaiza nareo magnano karaha zegny zay marigny tsara nagnano donc hoe hypocrisie io zay jiaby samy nagnano izy te tsara nagnameloko marigny asa tsy sakisakinay volagna reo andafy agny noho nareo bebe vola tsara sakinay nagnameloko reo andafy agny magnano raha tsy manjary ma magnasasa olo tsy sakinay marigny volagna tsara sakinay atao amin'ny miranay eo magnano capture reo na mivolagna hoe ke fulany igny la vao ohatra hoe tsy mahazo mandia amin'ny douanenay aty tsara saky marigny tsara natao atahora so tsy hahazo vola anaovagna fanompoagna aty fôtony izy koa baka tsisy vola mezagna baka roa agny fanompoagna aty raha tombosagna izy ary fanompoagna tsy maintsy mila ngomby ke na zampivolagna na ro boeny agny zay marigny tsara nagnameloko le olo andafy agny ro magnano bêtise ndro ary agny tegna trop tsara fa le Madagasikara aty fo zegny hoe igny zegny sakisakinay igny popopoigny kobay menasegny mare fôtony helihely vola boka ke izy mazigny hoe naharegny atsika jiaby hoe igny zegny le hypocrisie baka amin'ny aparnay aty ke samy manana hypocrisie aby zegny atsika jiaby io ke zay fo zegny fagnindriako hoe mba hisauventsika le hoe le honneur zegny hoe le hasiny le valeur ny raha aradrazagna tsara zegny mangarazagna hoe magnano réunion en mode urgent hoe misy karazagna hoe didy zegny aboaka i didy io baka io olo jiaby samy mampiatra fa tsy raha hoe ke araiky hafa mampiatra bako misitriky mijokojoko sahaby io afaka milefa satria zegny raha vitandreo sahaby reo magnano raha tsy pare izy agny abizavo agny izy koa fa lavendro agny ohatra milefa izy mandeha mipasiny antegniny izy mampasiny antegniny izy madio koa satria fa tsisy fifandraisany baka magnano dalagna izy ambelobe milefa boeny agny izy avy avoray izy avy amy zeste aby ampiadiviny amizegny zegny hoe le ampanjaka aby regny torotorognano vola zegny asa hoe ro boeny agny asa nagnandalagna izy amin'ny anosy ty izy avy boeny agny torotorognano vola zegny hoe asa mba nantanindreo agny mbe magnanindreo agny torotorognano vola izy avy amy geste kory ke za ty misy mpandray fo izy tsara zegny iraisagna zegny le lalagna karaha igny zegny crédible mba misy crédibilité fa izy koa tsy zegny atsika eto fo te eto ary mahay grafy raha saky milo atao zegny amin'ny sababon-draha mikasika amin'ny razagna fanjakagna io satria zegny noho le tsy firaisankina io fa tiavagna vola ty hoe olo io magnano adalagna izy aboeny agny izy bakô afaka milefa na ro samby boeny amin'ny fogna hoe efa misy le tsy firaisankina misy olo magnano adalagna izy aboeny izy bakô afaka mandeha manompa-bitsiko avoaray samantsara ya avoa samboady aby ndefa zegny mbala samby amazenga fogna magnano adalagna izy amtanindra amsara ry izy bakô lavaindreo ohatra hoe nao tsy manda eto nao tsy avoaray eto izy mandeha bitsiko izy fa bravo izy avy ke izy koa tsy rehina tsy tafaboaka dikan'zegny hoe alohany hoe gn'anazy tsara misy réunion iraisana ary le réunion tsy ho anareo ampanjaka zegny volagna zegny hoe manjaka araka an'izay interprétation nareo hoe mpanjaka manjaka mitondra fa hoe tsy maintsy iraisagna am'le manantany satria hoe douane ndraiky mahabo samby io ampanjaka tsara mitondra mahabo satria hoe matetiky za mety tokony mahita anareo mivory aby regny hoe bebe nareo mpanjaka fo mivory eo izy koa gnano raha volaniko zegny tsy maintsy manantany koa zegny le nareo satria hoe manantany ma mamehy le mahabo aby regny fa tsy ampanjaka eky donc anareo tsy afaka anareo mpanjaka fo anareo mpanjaka tsy afaka anareo zegny tsy managna pouvoir absolu andi commande mahabo agny satria agny zegny fa hafa koa agny ke dikan'zegny izy koa zio présent io zio mpanjakany agna lalava manantany ny nosy lava koa zegny io présent io mpanjakany nosy be manantany ny mahabo nosy be koa zegny présent io zio io hoe mpanjakany antakaragna ty ro baka tsisy mahabo zegny indro ro zay tsy mikarakara karaha zegny fa manantanindreo zegny tsara présent io fo koa karaha zegny fa izy koa ke hoe nareo mpanjaka fo agny mbala tsy ho tombo fa raha volaniko zegny satria hoe tsy anagnanareo koa zegny le adidy hoe hano ino
fotony karaha noboiny agny hoe ampanjakamboeny zao io i tsy managna pouvoir absolu mandidy raha bitsiko agny tsy anagnany ka dikan'izegny le olo mamehy agny koa zegny hoe tsara hoe présent io amin'ny fivoriagna io mba afagna mandray le décision iraisana amin'ny fotoagnan'io raha ohatra misy olo voasazy raha ohatra tsy nandray décision zegny le mahabo araiky nandray izy agny amiagna sazy koa zegny hoe ro mahabo le nandray izy agny atao karaha zegny amiagna sazy satria hoe olo fa voasazy baka tamina taty niraisinareo fogno karaha zegny io misamarsy fa izy koa hoe ampanjaka manoro fogno mandeha i tsy vitany atsika le milaza le nanoro le mpanjaka manjaka io tsy vitatsika rery tsy vitanareo zaraiky io izy koa hoe nareo le natao hoe ampanjaka be fogno andiniky io andamy raha aby zegny tsy vitanareo io anareo tsy maintsy hitady manantany volanko zegny ary le izy zegny hitara zisaka lavilavitry hoe kaia koa zegny hoe ero ohatra ataony hoe ireo tagnalamena agny amin'ny fatry hafa agny koa tsara présent io satria hoe raha ohatra ma le olo igny hoe agny tamatavy izy agny ma tsisy ampanjaka zegny fa tagnalamena ny agny baka fa tagnalamena koa zegny hoe managna pouvoir absolu mandray décision karaha zegny izy koa misy olo magnana dalagna amindreo agny zegny tagnalamena igny zegny afaka mitsangana magnameloko direct hoe le olo igny na de tsisy amindreo agny zegny le tontolo le sazoko aza titivagna zegny le raha karaha zegny zegny izy mandeha fa izy koa ke hoe izy ty baka hoe kabaron'le hoe ampanjaka manjaka fo tsy vitanareo zaraiky io satria izy volaniko zegny mazenga fo exemple ataontsika voalohany mazenga ao zegny ampanjaka jiaby aminareo mazenga ao na ampanjakanareo marambitsy tsy managna reo zegny tsy managna pouvoir absolu mamehy raha amahabondreo agny mahabondreo agny tsy agny tsy voafehindreo reo zegny amin'ny doanindreo ry fo fa reo tsy managna pouvoir absolu amin'ny mahabondreo agny ka ataony ampanjaka marambitsy zao izy tsy managna pouvoir ohatra hoe andeha andidy raha agny bezavo donc tsy maintsy kahigny eo zegny hoe le olo le responsable bezavo ao namagna mandiniky le raha aby zegny io mandeha fa izy koa ke hoe mbala hoe hionohono hoe zabaka tsy fankahazo ndraiky manantany le amin'ny mahabonay agny izy koa ke hoe hitandregny le tsy fankazahoagna io fo tsy arigny raha ataontsika hito tsy arigny le tsy fifankazahoagna zegny hoe ambela côté hely satria andeha andamigny raha io le raha kambagnana heto hoe le intérêt ndesigny hoe agnatsaragna raha donc le roiroy le lognilogny am-pô le hoe disadisa am-pô ambela amy sisiny ary fa le intérêt le iraisana intérêt ny firazanana zegny raha andesigny io izy koa ke hoe zabaka tsy tiako hoe zay samby agny hoe zay ndraiky le hoe tsy fankahazo za tsy tiako agny zegny hoe io tsy andeha ary plus ke tsika tsy miray hina karaha zay mahazo angovo baka le olo le magnino ty le magnitsakitsaka zo satria hoe haindreo fa hoe ro raha miady fo pa ro miady fo izy afaka magnano zay raha tiandreo atao ke igny ma nivolagna tsipitsipy agny sy mba nalavako hely izy teo de ambelako matsika fa koragna tsy ho lava be tsy mandraiky mpognarasa volagna ny amony toka hoe magnamia fotoagnatsika koa zegny hoe amy dimanche natagny amy ragnahary hoe mety koragna raha hafa zay tsika amy dimanche misy fandaragna zegny tsika amy dimanche 21h de magnano rasa volagna tsika jiaby samy mandry mafao vatagna aby ngatahigny zegny hoe zegny misy fagniriagna amin'ny zaka atao amin'ny amaray ahazo arakasaigny karaha zay koa hoe ngatahigny ho ahazo journée sambatra aby ahazo torimaso meva hagninofy tsara zegny ny marary mangatahigny ahazo ny fahasitragnana zegny ny managna fagniriagna hoe andeha mbala mety misy raha togony amin'ny haligny ty ngatahigny zegny ahazo journée meva na agnazo soirée tsara mankasitraka atsika jiaby mankateligny amin'ny magnaraka koa